Сәлеметсіздер ме? Жүрсім! Бұл арулардың арнамызға келулері бекер емес, өйткені олар алда келе жатқан сиқырлы жаңа жыл мерекесіне орай сүйікті жанкүйерлеріне тосын сый дайындауда. Қазір жылдағы ең ғажайып түндердің бірі болады. Соған байланысты біздің атымыздан, шын жүректен, жүзім тобынан сіздерге сыйлық болады. Кішігірім. Кішкентай, нандағыны сыйлық болады. Сондықтан күтіңіздер. Бірақ әдеттегідей жүзімдіктер сыйлықтарына байланысты ешқандай ақпарат айтпады. Тек біз оны оған көп деген жаңағыдай махаббатымызды, үлесімізді қостық. Сондықтан сіздердің жүректеріңізге жетеді деп ойлаймыз. Сондықтан күтіңіздер. Әрине, жүрекпен жасалған зат міндетті түрде жүрекке жетуі тиіс. Сондай-ақ қыздар арнамыз арқылы жанкүйерлеріне ыстық лебіздерін білдіруді де ұмытпады. Демін, біз сіздерді өте қатты жақсы көреміз. Сіздер болсаңыздар бәрі жақсы болады. Сондықтан бізбен 2019 жылы жүзімдескенше. Олай болса, демімдер, сүйікті топтарымен бірге болып дайындап жатқан кішігірім сыйлығын күтіңіздер. Қыздардың сөзіне қарағанда сиқырлы мерекеге сиқырлы сый дайындап жатқан сияқты.